Боны ма рӕстӕджы хорзӕх уӕд эфиры хъӕууонхӕдзарадон хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ацы азы райдианӕй нӕ бӕстӕйы инфляци сси 1%-ӕй фылдӕр. Рӕзы хойраджы аргъ, афтӕ дуканиты тӕрхӕджыты зынгӕ фӕзынаргъдӕр сты хицӕн халсартӕ, къабуска, картоф, джитъри, пъамидор, хъӕдындз, уыйхыгъд фӕткъуыйы аргъ фӕасламдӕр. Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарадон министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг бафтдзӕн ӕхсыры продукци, дзул, кӕсаджы ӕмӕ карчы фыд, стӕй сӕкӕры ӕргътыл. Нӕ республикӕйы фарста куыд у, уый раиртасыны фӕдыл мах бадзырдтам сӕрмагонд цӕстдарӕг ведомствотӕм, фӕлӕ нын дзуапп раттыныл не сразы сты. Уый хыгъд нӕ уацхӕссӕг аныхас кодта фӕлхасгӕнджытимӕ, стӕй базонгӕ, цыхт кӕм ахсынц, уыцы цехты куыстимӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй фӕстаг рӕстӕг хицӕн хойраджы продуктты ӕргътӕ фӕбӕрзонддӕр сты. Цӕй мидӕг ис аххос, уый тыххӕй базарады минӕвӕрттӕ бӕлвырд ницы дзурынц. Уӕлдай зынаргъдӕр фесты картоф, карчы дзидза, ӕйчытӕ ӕмӕ ӕхсыр. Ӕппӕтӕй тынгдӕр фӕлхасгӕнджыты дисы ӕфтауы картофы аргъ. Йӕ кило сси фӕндзай ӕхсай сомы онг. Уый ивгъуыд азимӕ абаргӕ у ӕртӕ хатты фылдӕр. Уӕдӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕ та цы цӕстӕй кӕсынц, хойраджы ӕргътӕ уӕлӕмӕ кӕй хизынц, уымӕ? Кӕй зӕрдӕмӕ цӕудзӕни? Зарплатӕ дӕр афтӕ куы фтауиккой, уӕд вообще диссаг уаид. Фӕлӕ ӕргътӕ ласынц, иннӕтӕ та афтӕмӕй байзайынц. Ӕвзӕр, уый тыххӕй мӕргътӕ хизынц ӕмӕ мыстон ахизы. Ну, бӕргӕ хорз уаид, куы нӕ сӕ исиккой, уӕд. Кӕй зӕрдӕмӕ цӕуы, никӕй зӕрдӕмӕ цӕуы, конечно. Цӕмӕ гӕсгӕ? Да, там бирӕтӕ пенсийыл цӕрынц. Бафтид пенсиямӕ. Ма. Ну, раст зӕгъгӕйӕ, уый мах заманы тынг зын хабар у. Нӕ цӕуы нӕ зӕрдӕмӕ. Нӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Ӕргътӕ уӕлӕмӕ алы бон уӕлӕмӕ кӕй хизынц, уый. Уый кӕй зӕрдӕмӕ цӕуы? Уый адӕймаг йӕхицӕн знаг у. Ӕргътӕ уӕлӕмӕ цӕуынц, уый хорз у. Чи сӕ чи сӕ йед кӕны, уый кӕны уыдонӕн. Бӕргӕ хорз нӕ, фӕлӕ цы гӕнӕн и? О, бӕргӕ хорз нӕу, фӕлӕ цы гӕнӕн и адӕмӕн дӕр нӕ хъуамӕ кусой. Уӕдӕ мӕхӕдӕг дӕр куы фенин, цас слӕудзысты мӕ продукттӕ. Цӕмӕй уавӕр дарддӕр йӕ арӕнтӕй мауал ахиза, уый тыххӕй фарон ӕстӕсӕм декабры Уӕрӕсейы Федерацийы хъӕууон хӕдзарады, базарады ӕмӕ промышленности министрадтӕ бафыстой иумӕйаг бадзырд базарады хойраджы егъау компанитимӕ. Бадзырды сӕкӕры аргъ амынд цӕуы 46 сомы иу килограммӕн, зетъи иу литр та 110 сомы, фӕлӕ уый ӕххӕстгонд цыд рӕстӕгмӕ, ныр та ӕргътӕ ногӕй схызтысты. Хойрӕгты ӕргътӕ фӕфылдӕр сты ӕгас Уӕрӕсейы. Эксперттӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй халсарты ӕргътӕ хӕрдмӕ уый тыххӕй ныццавтой, ӕмӕ фароны тыллӕгты ӕвӕрӕнтӕ кӕй фӕуд кӕнынц. Ацы азы тыллӕг та тынг хъӕздыг нӕ рауад. Уавӕрыл хуыздӕрырдӕм сахаддзӕн дуканитӕ ӕмӕ амалхъом адӕмы хсӕн бадзырдтӕ. Сӕрмагонд гӕххӕтмӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хойрӕгты ӕргътыл къаддӕр ӕфтаудзысты. Хорз ма уаид армукъатӕ дӕр куы байгом кӕниккой. Уӕд фермертӕн фӕзындзӕн фадат сӕ продукци хиаргъӕй уӕй кӕнынӕн. Мах та дӕнцӕгӕн цыхты аргъ цӕмӕй аразгӕ у, уый ӕрхӕсдзыстӕм. Куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд раст дзуапп не ссардзыстӕм фарстӕн кӕм ӕмӕ кӕд фӕзынд цыхт. Фӕлӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ абон нӕ фынг цы продукттӕй фидауы, уый махӕн баззад нӕ рагфыдӕлтӕй. Фӕлхасгӕнджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ та хи къухтӕй конд хойраг ӕнӕниздзинадыл хуыздӕр ахады. Вӕййы дзы фылдӕр витаминтӕ. Цӕмӕй базонӕм, ӕцӕгдӕр афтӕ у хъуыддаг ӕви нӕ, уый тыххӕй абалц кодтам нӕ республикӕйы ӕхсыры егъау куыстуӕттӕй иумӕ. Ам уӕ бӕстондӕр базонгӕ кӕндзыстӕм нӕ бӕстӕйы национ хойрӕгты хъӕздыг продукциимӕ ӕмӕ йӕ аргъ цӕмӕй аразгӕ у. Цыхты аргъ аразгӕ у бирӕ миниуджытӕй, фыццаджыдӕр холладжы аргъ, фосдарынад, транспортон хӕрдзтӕ, мызд, хъалонтӕ. Ӕппӕт ацы миниуджытӕй аразгӕ у йӕ аргъ. Ӕхсыры цистернӕмӕ кусджытӕ лӕмбынӕг кӕсынц, иу минут дӕр ӕй ӕнӕхицауӕй нӕ уадзынц. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ирон цыхт ахсгӕйы хъӕуы бӕстонӕй алы хъуыддагмӕ дӕр кӕсын. Куыстуаты уадзынц ӕхсыр, нӕлхӕ, къӕдор ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыхт. Сӕ хойрӕгты хӕрзхъӕддзинадыл гуырысхо нӕ кӕнынц, уымӕн ӕмӕ пайда кӕнынц ӕрмӕст ӕрдзон хъацӕнтӕй. Куыстуаты ма уӕлдай цӕстдард ис санитарон домӕнтӕм. Бон цалдӕр хатты ӕхсад ӕмӕ дезинфекцигонд цӕуынц ӕппӕт ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ агтӕ дӕр. Ныртӕккӕ ӕхсыры продукт йӕхӕдӕг у зынаргъ. Цӕмӕй ӕхсыр райсай, уый тыххӕй уал хъӕуы хоры нӕмыг сырӕзын кӕнын. Уӕдӕ фос дарын дӕр у тынг зынаргъ куыст, уымӕн ӕмӕ сӕм хъӕуы лӕмбынӕг цӕстдард. Ныртӕккӕ куыстуат ахсы цалдӕр цыхты хуызы, се хсӕн куыд хъӕбӕр, афтӕ ногахст цыхтытӕ дӕр. Алкӕмӕн дӕр дзы ис йӕхи аргъ. Бӕлвырд цас, уый та аразгӕ у суанг афӕдзы афонӕй дӕр. Уӕдӕ нӕ республикӕйы ацы продукци у тынг парахат, уымӕн ӕмӕ хауы национ хӕринӕгтӕм. Йӕ хӕрзхъӕддзинад та аразгӕ у, чи йыл кусы, уый бӕрнондзинадӕй. Ӕлборты Алисӕ, Бызыккаты Аланӕ сӕрмагондӕй хӕдзарадонӕн. Уӕдӕ цавӕр бӕрӕггӕнӕнтӕй зӕрдӕ райы Цӕгат Ирыстоны? Куыд зонӕм, афтӕмӕй фӕстаг азты нӕ республикӕйы стыр ӕргом здӕхт цӕуы дыргъты куыстмӕ. Цы цӕхӕрадӕттӕн сӕвӕрдтой бындур, уыдон тыллӕг дӕттын райдыдтой ӕмӕ дзы фарон ӕрӕмбырд кодтой 37 000 тоннӕйы. Уый 2002 азимӕ абаргӕ у дзӕвгар фылдӕр. Ӕрзайын кодтой фӕткъуы, кӕрдо, алтъами, чылауи, нектарин ӕмӕ балтӕ. Уыдонӕн сӕ иу хай бахӕццӕ базарады тӕрхӕджытӕм, иннӕтӕ та бавӕрдтой сӕрмагонд дыргътӕ дарӕн бӕстыхӕйттӕм. Раппӕлинаг нӕу халсарты бӕрц медицинон нормӕтӕм гӕсгӕ цас хъӕуы, уыйбӕрц нӕм нӕ зайынц, кӕд ӕмӕ хъӕрмуӕтты арӕзтады программӕ царды рацыд, уӕддӕр. Фӕлӕ адӕймаг ныфсӕй цӕры ӕмӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, хицӕн фермертӕ фылдӕр ӕргом кӕй аздахдзысты къабуска, уырыдзы ӕмӕ ӕндӕр халсарты куыстмӕ. Ныр та уал зӕхкусӕджы фыццаградон хӕс у мӕр бацӕттӕ кӕнын уалдзыгон быдырон куыстытӕм, уый та райдайдзӕн мартъийы фыццаг ӕмбис. Куыд цӕуынц куыстытӕ ӕмӕ цавӕр ногдзинӕдтӕ ис быдыртӕ ӕрдзон фыдбылызӕй бахъахъхъӕныны фарстаты, уый тыххӕй аныхас кӕндзыстӕм нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрады зайӕгойты хайады хицау Себетты Владимиримӕ. Владимир рӕстӕджы хорзӕхтӕ уӕд ӕрмӕм ахӕм фарст ис. Зымӕг нырма нӕма фӕцис, фӕлӕ куыд федтам, афтӕмӕй сӕрмагонд техникӕ быдырты кусы. Уый цӕуыл дзурӕг у, цы куыст кӕнынц? Ӕцӕгдӕр техникӕ рацыди быдыртӕм уже еуӕй-иу хӕдзӕртты ӕмӕ быдырон куыстытӕ кӕнынц. Уый зӕххӕн цы дӕтты, рацафон быдырон куыстытӕ кӕной, уӕд? Техникӕ цӕттӕ кӕны зӕхх мыггаг тауынмӕ. Цӕмӕй мыггаг байтауай, уый тыххӕй зӕхх хъуамӕ уа фӕлмӕн, стӕй дзы хъуамӕ бахӕссӕм хъацӕнтӕ. Ӕртӕккӕ хъацӕнтӕ кӕй хӕссынц, уымӕ гӕсгӕ мӕм ахӕм фарст ис. Фылдӕр цавӕр хъацӕнтӕ хӕссут? Цалдӕр хуызы сты, уыдонӕй иутӕ сты химион, иннӕтӕ органикон кӕй хонынц, ома фаджыс пырх кӕнынц. Кӕцымӕй фылдӕр архайут? Фылдӕр архайӕм химикон хъацӕнтӕй. Уымӕн ӕмӕ нӕм уыйас фос нӕй ӕмӕ цӕмӕй дзы уыйас фаджыс уа, цӕмӕй быдырты калд ӕрцӕуа. Бакастӕн социалон хызӕгты, зӕгъгӕ, дам, 2002 дыккӕгӕм азы хъӕуыхӕдзарады аграрон къабазы куыст фӕхуыздӕр уыдзӕнис, ома фылдӕр тыд ӕрцӕудзӕнис, фылдӕр бӕркад сисдзыстӕм. Уый раст у, стӕй кӕд о, уӕд ахӕм фарст. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ уӕд дзулладжы хойраг фӕасламдӕр уыдзӕн дуканиты. Раст зӕгъыс, нӕ быдырты мыггаг фылдӕр тыд ӕрцӕудзӕни ацы аз, стӕй нӕм мӕнӕу уыдзӕн фылдӕр. Фӕлӕ уый ууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ ӕргътӕ къаддӕр кӕндзысты, уымӕн ӕмӕ хъацӕнтӕ дӕр фӕзынаргъ сты, артаг дӕр фӕзынаргъ и, стӕй адӕмӕн дӕр фылдӕр фидын хъӕуы, цӕмӕй, цӕмӕй цӕрой, уый сын уа. Нӕ ныхас райдыдтам техникӕ кусы, зӕгъгӕ, быдырты. Дӕ бон зӕгъын у уый, ӕмӕ ӕппӕт хӕдзарадты техникӕ фаг кӕны? Техникӕ бӕргӕ нӕ кӕны фаг, фӕлӕ техникӕ у тынг зынаргъ. Мӕ алчидӕр ӕй балхӕнын, алкӕмӕн дӕр балхӕнын йӕ бон нӕу. Кусынц сӕрмагонд программӕтӕ, лизингтӕ. Уыдонӕй фермертӕ пайда кӕнынц? Уыдонӕй йӕ бон кӕмӕн у, уыдонӕй кӕнынц пайда, кӕм балхӕнынц, кӕм арендӕй райсынц техникӕмӕ, цӕмӕй куыст цӕуа. Владимир, нӕ программӕмӕ цӕттӕ кӕнгӕйӕ федтон ахӕм ӕрмӕг, зӕгъгӕ, мӕнӕ цӕмӕй быдырон куыстытӕ ӕрдзон фыдбылызтӕй ӕмӕ ӕндӕр зианхӕссӕг цаутӕй бахъахъхъӕной, уый тыххӕй ис сӕрмагонд 2002 дыккӕгӕм, ома ацы аз рацӕудзӕн сӕрмагонд программӕ фӕдзӕхстадон. Уыцы программӕ цы ногдзинад хӕссы, уымӕ гӕсгӕ, куыд дӕм кӕсы, фермертӕ райдайысты фӕдзӕхсын сӕ быдыртӕ? Куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй ныронг фӕдзӕхстадон хӕдзарадтӕ, чи бафӕдзӕхста, ахӕм хӕдзарадтӕ сты тынг гыццыл. Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ фермертӕ иууылдӕр нӕма ӕмбарынц йӕ хорздзинад уыцы программӕйӕн. Ӕмӕ сын амонӕм, дзурӕм, ӕмӕ йӕ кӕд бамбарой, уӕд кӕндзысты. Уӕвгӕ та фылдӕр цӕмӕй тӕссаг вӕййы зӕхкусӕгӕн ӕрдзон гӕнӕнтӕй? Ӕрдзон уавӕрты цы Фылдӕр, фылдӕр зиан ӕрхӕссы их. Их. Их куы рацӕуы, уӕд, уӕд дзы ницуал баззайы. Цы тыллӕг ма дзы райсой, уый дзы нал вӕййы. Хӕдзарад фӕдзӕхст куы уа, уӕд райсдзӕнис йӕ... Фӕдзӕхст куы уа, уӕд, уӕд йӕ страховой преми афтӕ хуыйны райсы. Ма уӕд иннӕ аз цӕмӕй куса, уый йӕм вӕййы. Куыд зонын, афтӕмӕй нӕ географимӕ гӕсгӕ махӕн ӕрдзон фыдбылызтӕ арӕх ӕрцӕуы. Арӕх ӕрцӕуынц. Фылдӕр хӕххон районты, хӕхтӕм хӕстӕгдӕр чи у, уыдон. Ӕргом ныхасы къӕм нӕй, уымӕ гӕсгӕ махӕн фарст ис. Ӕркӕд кой кӕнӕм алы ӕрдзон фӕзындтӕй тӕссаг вӕййы быдыртӕн, зӕгъгӕ, уӕд ӕнӕмӕнг ӕрцыдаид ахӕм цау дӕр, ӕмӕ быдыр ӕфхӕрд ӕрцыдис, Ӕмӕ уыимӕ канд быдыр нӕ, фӕлӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, фермерӕн йӕ дзыпп дӕр ӕфхӕрд ӕрцыдис. Уыди, фарон уыди иу быдыр, мӕ йӕ их ныххоста ӕмӕ йӕ ахӕм хост фӕкодта, ӕмӕ дзы ницуал баззад. Йӕ надхорӕй дзы иу грамм дӕр нал систа. Фӕдзӕхстгонд нӕ уыди уыцы быдыр. Ӕрцӕуын нӕ фӕдзӕхсынц фермертӕ сӕ быдыртӕ, уый тыххӕй ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц, мӕныл не рцӕудзӕн, зӕгъгӕ, нӕ, фӕлӕ цы ног программӕйы кой кӕнӕм, уый цы дӕтты, цӕмӕ гӕсгӕ сразӕнгард кӕндзӕнис фермерты? Паддзахад ахӕм уавӕртӕ скодта, ӕмӕ фермер йӕ быдыр куы бафӕдзӕхса, уӕд ма йын уыцы ӕхцайы йе рдӕг радты фӕстӕмӕ. Дӕнцӕгӕн мӕнӕ зӕгъӕм, ӕз фермер дӕн ӕмӕ мӕ бафӕдзӕхсын хъӕуы мӕ быдырты. Ныр зӕгъӕм, ӕмӕ бахастон 100 000 сомы ӕмӕ фыдбылыз куы нӕ рцӕуа, йе уӕддӕр паддзахад фӕстӕмӕ йе мбис ратдзӕн. Ирӕй афтӕ бамбӕрстон, ды дӕ фермер, бахастай дӕ 100 000 сомы, цавӕрдӕр рӕстӕг рӕзтмӕ дӕ 50 000 сомы, ома 50% райстай. Фӕлӕ, зӕгъӕм, ӕрдзон фыдбылыз ӕрцыдис кӕнӕ ӕндӕр зиан. Ӕмӕ уыцы зиан 100 000 сомӕн нӕу, фӕлӕ милуанӕн, зӕгъӕм, уӕд милуан дын бафиддзысты, стӕй ма дӕ 50 000 сом дӕр райсдзынӕ. О, хъуамӕ бафидой милуан дӕр, стӕй уыцы 50 000 сомы дӕр хъуамӕ бафидой. Ома, уӕд зӕгъӕн ис уый, ӕмӕ фермер ӕрмӕстдӕр фесафдзӕн йӕ 50% кӕд не рцӕуа ӕрдзон фыдбылыз, уӕд нӕ, куы рцӕуа, уӕд та дзы ӕфтиаг дӕр ма райсдзӕн. Уыцы 50% фиды паддзахад. Милуан та бафиддзӕн компани. Компани. Бӕрнӕй зӕхкусӕг кувгӕ дӕр скӕны Хуыцаумӕ, цӕмӕй йыл мацы фыдбылыз ӕрцӕуа, нӕ, фӕлӕ ма ӕрдзон фыдбылызтӕй дарддӕр цӕмӕй фӕдзӕхсын хъӕуы фермерон, цӕмӕй фӕтыхсы фермер? Гъер ацафон, мыггӕгтӕ зӕгъӕм, уыдон фаг сты? Мыггӕгтӕ фаг ис, фӕлӕ иууылдӕр мыггӕгтӕ хорз мыггӕгтӕ не сты. Цы аразын хъӕуы, цӕмӕй фермер, аграрон куыстгӕнӕг мыггӕгтӕ фӕсарӕнты кӕнӕ ӕндӕр горӕтты ма ӕлхӕна, фӕлӕ нӕхи республикӕйы дӕр уой? Уый тыххӕй нӕм ис аграрон университетмӕ. Уыдон дӕр кусынц, цӕмӕй картофы мыггаг, стӕй иннӕ зайӕгойты мыггӕгтӕ нӕм уа фылдӕр. Ӕрӕджы мах уыдыстӕм хъӕууонхӕдзарадон институты ӕмӕ федтам лабораторийы архайд цӕуы, мӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, тагъд рӕстӕджы ног мыггӕгтӕ кӕй фӕзындзӕнис, уымӕй. Ӕмӕ та ногӕй уӕ хъусынгӕнинӕгтӕм гӕсгӕ ахӕм хабар дӕр ма бакастӕн, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы ивгъуыд аз, домин фыццӕгӕм азы халсартӕ ӕмӕ уӕлдайдӕр та дыргъты куыст разынд хуыздӕр. Уый цӕй фӕрцы ӕмӕ куыд бакуыстат ӕмӕ ацы азмӕ цавӕр нысантӕ ӕвӕрут? Ӕцӕгдӕр фарон дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ райстой фылдӕр. Дыргътӕ фылдӕр райстой уый тыххӕй ӕмӕ раздӕры сагъд бӕлӕстӕ чи уыдысты, уыдон райдыдтой дыргъ дӕттын ӕмӕ алы аз дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц ӕмӕ кӕндзысты. Бӕрӕггӕнӕнтӕ куыд амонынц, уымӕ гӕсгӕ халсартӕ дыргътӕ фӕфылдӕр сты, нӕ? Ӕмӕ уӕд афтӕ цӕмӕ у, дуканиты тӕрхӕджыты сӕ ӕргътӕ бӕрзонддӕр цӕмӕ кӕнынц? Уӕлдӕр куыд загътон, уымӕ гӕсгӕ ӕргътӕ бӕрзонддӕр кӕнынц хъацӕнтыл ӕмӕ артагыл, стӕй мыггаг дӕр алы аз дӕр зынаргъдӕр изӕр нызынаргъдӕр кӕны. Фӕлӕ уӕддӕр бынӕттон продукци хъуамӕ асламдӕр ма уа иннӕ рӕттӕй ӕрбаласгӕ. Мӕнӕ уый дӕр у. Фӕлӕ уайтагъд ӕлхӕнынц мӕ знал вӕййы. Ӕргъты хъуыддагмӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, йӕ цӕст сӕрмагонд хайад дӕр дардзӕнис, фӕлӕ ма ахӕм фарст уӕлдӕр кодтам уый кой, ома ӕрдзон фыдбылызтӕ ӕрцӕуыны, фӕлӕ их куыд ӕрцӕуы, уым афтӕ ма тӕссаг у хус рӕстӕгӕй. Мӕ кӕд ихы ныхмӕ ныронг бӕлвырд ницыма ӕрхъуыды кодтой, уӕвгӕ та ис сӕрмагонд рӕмудзӕн, уӕд ис хорз гӕнӕнтӕ хус рӕстӕг, ома донпырхгӕнӕнтӕ. Уыцы системӕ дӕхӕдӕг ӕй зоныс, советон рӕстӕг хорз куыстай, фӕстӕ пырхгонд ӕрцыдысты, абон нын ногӕй бахъуыдис донхорыггӕнӕнтӕ аразын. Уыцы куыстмӕ уӕ цӕст дарут? Уыцы куыст, о, уыцы куыстмӕ нӕ цӕст дарӕм. Тынг хъӕуы нӕ фермерты тынг хъӕуы донпырхгӕнӕн техникӕ, мӕ йӕ ӕлхӕнынц, стӕй сӕм мах субсидитӕй фӕкӕсӕм, цӕмӕй сын ну, гыццыл сӕ аргъ фӕкъаддӕр кӕнӕм. Фылдӕрӕй кӕнынц Мӕздӕджы районы, уже дзы бирӕтӕ скодтой сӕ пырхгӕнӕнтӕ, махмӕ кӕсынц, цӕмӕй сӕм фӕкӕсӕм мах дӕр. Дарддӕр ма цавӕр районты ӕнӕмӕнг хъӕуы ацы системӕтӕ аразын? Ӕнӕмӕнгдӕр хъӕуы Кировы районы, Рахизфарсы районы дӕр хъӕуы. Владимир, адӕймаг уӕддӕр ныфсӕй цӕры ӕмӕ цавӕр ныфс ӕвӕрут ацы аз конд цы рцӕудзӕн, цы уыдзӕнис хорз, стӕй цӕмӕй у тӕссаг, цӕмӕ хъӕуы раздахын ӕргом? Ацы аз мах ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, нартхор нӕм уыдзӕн гыццыл фылдӕр, стӕй нӕм мӕнӕу дӕр уыдзӕн фылдӕр. Ермана нартхоры кой скодтай, бахатыр кӕны. Афтӕ нӕ уайы, ӕмӕ уыцы иу хӕдзарадтӕ ӕдзухдӕр садзынц нартхор ӕмӕ уымӕй зӕххӕн цавӕрдӕр знагдзинад хӕссынц. Фаг куы кӕной зӕххы хъацӕнтӕ, уӕд ахӕм знаггаг нӕу. Ома уӕддӕр хъацӕнтӕ иу аразгӕ нӕ? Халсартӕй та цавӕр ногдзинӕдтӕ хӕссут? Халсартӕй дӕр ноджы ныссагътой фӕткъуытӕ дӕр, стӕй кӕрдо, стӕй фундук кӕй хонынц, ахӕм. Ныртӕккӕ ма фехъуыстон ахӕм гагадыргъ, ӕвӕццӕгӕн, голубика, зӕгъгӕ. Ис ахӕм. Ну, афтӕ бирӕ Уӕрӕсейы цас садзынц, уыйас нӕ махмӕ кӕцӕй фӕлӕ Нӕхи республикӕйы фаг у? Фӕлӕ дзы чидӕртӕ садзы, о, нӕхи фаг. Райсдзыстӕм иу дыууӕ-ӕртӕ азы фӕстӕ. Цӕмӕй нӕм зымӕг фылдӕр баззайой нӕхи, нӕхимӕ чи рзади, ахӕм дыргътӕ, уый тыххӕй мӕнӕ казачий хутор чи хуыйны, уыдон аразынц хранилище. Мӕ дзы уыдзӕн 50 000 тонны. Уый ӕрмӕстдӕр сӕхимӕ кӕй ӕрзайын кӕнынц, уыдон ӕви ма ӕндӕр рӕттӕй дӕр сӕм ис ӕрбаласӕн ӕмӕ уым зымӕгиуат куыд фӕзӕгъынц арвитын? Цалдӕр азмӕ хъуамӕ уже ӕрзайын кӕной уыйас, ӕмӕ йӕ нӕхимӕ дӕр уый кӕндзысты, стӕй йӕ фӕсарӕнтырдӕм ӕрвитдзысты. Владимир, уыдис ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ кӕд ныртӕккӕ техникӕ нӕ фаг кӕны, уӕддӕр кӕмӕ ис, уыдон сты ног техникӕ, фылдӕр нӕ. Зӕгъ-ма, ис ахӕм хӕдзарӕдтӕ, ӕмӕ зӕронд техникӕйы ма чи пайда кӕны? Ис ма дзы ахӕм хӕдзарӕдтӕ. Ног техникӕ балхӕнын кӕмӕн нӕу йӕ бон, уыдон кусынц зӕронд техникӕйы. Ӕмӕ уӕд ныртӕккӕ уыцы ӕрмадзты цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, уый зӕгъӕн и? Цӕуынц, цӕуын нӕ, фӕлӕ сӕ бон куыд у, афтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр сӕхӕдӕг механизатортӕ сӕм базилынц. О, сӕхӕдӕг сӕм базилынц, ивӕн хӕйттӕ балхӕнынц, мӕ уыдон дӕр зынаргъ кӕнынц, фӕлӕ сӕ балхӕнынц мӕ сремонт кӕнынц сӕ техникӕ ӕмӕ уымӕй кусынц. Кӕд раздӕр фылдӕр уыцы куыстытӕ, ӕвӕццӕгӕн, паддзахады бӕрны уыдысты, ома колхозтӕ, совхозтӕ куы уыдис, уӕд ныр та фермертӕн сӕхимӕ хауы уыцы куыст, нӕ? Сӕхимӕ хауы, Махӕн нӕ уацхӕссӕг Ӕрӕфы районы бабӕрӕг кодта иу хӕдзарад ӕмӕ аныхас кодта районы сӕргълӕууӕгимӕ ӕмӕ базонӕм, цымӕ уыдон та куыд цӕттӕ кӕнынц уалдзыгон быдырон куыстытӕм. Мӕнӕ-мӕнӕ кӕны уалдзӕг мӕ та быдыркуыстытӕ дӕр сӕ тӕмӕны бацӕудзысты. Не сфӕлдыстадон къорд уыд Ӕрӕфы районы ӕмӕ базыдтам, зӕхкусджытӕ сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц уалдзыгон быдырон куыстытӕм, уый. Мӕнӕуи техникӕ цӕттӕ сты быдыртӕ кусынмӕ. О, ныр цыдӕриддӕр хъӕуы, цӕмӕй ног сезонмӕ рацӕуой кусынмӕ, уый балхӕдтам ӕмӕ мӕнӕ дыууӕ-ӕртӕ боны фӕстӕ нӕм хъуамӕ ӕрбацӕуой запчастӕй цыдӕр хъӕуы, уыдон. Ӕмӕ сӕ бацӕттӕ кӕндзыстӕм. Ноджы ма ӕртӕккӕ райдайдзыстӕм хуым кӕнын мӕнӕ ацы готонтӕй. Уый фӕстӕ райдайдзӕн культиваци. Уый фӕстӕ та аразыны рӕстӕг ӕрцӕудзӕн. Ацы аз Хуыцауы фӕрцы райсдзыстӕм сеялкӕ. Ӕмӕ нӕ бон уыдзӕн цыдӕриддӕр хабӕрттӕ и зӕххы кусыны, йодон адӕмӕн кӕнын. Хӕдзарад Дигагройы уалдзыгон куыстытӕм бирӕ цӕттӕ кӕнын нал хъӕуы. Хуымгӕнӕн мӕй техникӕ рацӕудзӕн быдыртӕм. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, цалынмӕ хуры тынтӕ зӕххы уымӕлад фӕкъаддӕр кӕной, уымӕ. Уӕдмӕ та уал бацӕттӕ кодтой мыггаг ӕмӕ хъацӕнтӕ. Ма еу цуппар 5000 гектари именно мӕнӕ мах предприятийӕн адӕнӕн бабӕй косчинан, там обрабатывать кӕнджан, цӕмӕй вовремя дема бацӕттӕ кӕнонцӕ посевной мой туххӕн ӕма нартхуари хъӕбӕр важный, цӕмӕй вовремя алли срок дӕр куд сохранить кӕнай, вплоть до посева ӕндӕртӕ, уомӕй хъӕбӕр берӕ зависит кӕнуй. Удобрение ма муггаг дӕр нӕ фӕндуй ачанз райсун. Ну, скорее всего, пионер уодзӕнӕй. Там американский муггаг как бы тӕккӕ хуӕздӕр ӕхе бавдиста ами. Осетии, уой туххӕн ӕма хъӕбӕр берӕ разновидные детей есть. Засухтӕн дӕр ӕма там неподверженные, там ехе уарунтӕн дӕр, ну, ӕхе мах республики на данный момент тӕккӕ хуӕздӕр хе ӕвдесуй хечи муггаг. Хӕдзарад Дигагрел цӕуы ӕртӕ азы. Кусджытӕ пайда кӕнынц ног немыцаг техникӕйӕ, трактортӕй, комбайнтӕй, уӕзласӕнтӕй. Хоркӕрдӕн машинӕтӕй ма суанг иннӕ регионты быдыртӕ дӕр бафснайынц. Кусджытӕ цалынмӕ хуымы куыст нӕ райдыдтой, уӕдмӕ уал фароны нартхор сыгъдӕг кӕнынц, ӕрвитынц ӕй фӕсарӕнтӕм. Цӕмӕн, уый тыххӕй нын радзырдта куыстуаты директоры хӕдивӕг Бесолты Уырызмӕг. Ацы нартхор уал цӕуы порттытӕм, Астраханмӕ, Дагестанмӕ. Уырдыгӕй та цӕуы фӕсарӕнмӕ Туркмӕ, Иранмӕ, Китаймӕ. Мӕ уымӕй переработкӕ кӕнынц мӕ ардӕмӕй фӕстӕмӕ уый фӕстӕ ӕрбаласынц крахмалӕй, глютенӕй, лимоны кислотайӕ, ахӕмтӕ. Нартхоры куыст рагӕй дӕр Ирыстоны кадджын уыд ӕмӕ куыд уынӕм, афтӕ абон дӕр размӕ цӕуы. Уымӕй уӕлдай ма ам кӕнынц ӕндӕр хӕдзарадон куыстытӕ. Фарӕны бӕрӕггӕнӕнтӕ адтӕнцӕ устур райони ес 11 мин гектари хумзӕнхӕ, ма уоми ӕрзайун кодтонцӕ 100 000 тонни тиллӕг нантихуарӕй. Ма анзӕй-анзмӕ нӕ тиллӕгерзад ка фулдӕрӕй-фулдӕр кӕнуй, райони ес аст устур хӕдзаради, удта ма си ес фермерон хӕдзарӕдтӕ. Уомӕй уӕлӕнхасӕй ма ес райони фонс кӕми дарунцӕ, уӕхӕн хӕдзарӕдтӕ. Етӕ ӕнцӕ устур фонс, ставд фонс, удта фустӕ. Удта ма нӕмӕ ес хуӕнхбӕсти Уӕллагкоми яктӕ дӕр. Республики ӕрдӕгӕй устур ӕнхусдзийнадӕ есунцӕ, нуртӕккӕ мӕнӕ гранттӕ ке хонунцӕ, уомӕй ма фарӕ нӕ хӕдзарӕдтӕн, нӕ фермерон адӕнӕн ба, бакусти байагъаз кодтонцӕ, ма нин равардтонцӕ грантовой поддержка ке хонунцӕ, уӕхӕн дӕсӕмӕ миллиони соми. Уонӕбӕл ӕрцудӕй ӕлхӕд фонс, уонӕбӕл ӕрцудӕй ӕлхӕд бӕхтӕ, удта ма мудибинджитӕ. Ма нӕ район не зӕнхкосгутӕ фӕстаг рӕстӕги схе хъӕбӕр рахаттонцӕ бӕласӕ аразуни гъуддагмӕ. Нӕ райони ес 700 гектари бӕлӕстӕ арӕзт кӕмӕ рцудӕй, уӕхӕн хӕдзарӕдтӕ. Ма тӕккӕ устурдӕр е ӕй Ӕхсӕрӕ. Мӕнӕ си нур косуй Фундук Алания, удта Елети Альба, ечи дууӕ компаний ниййаразтонцӕ 400 гектари бӕлӕстӕ, удта ма ниййаразтонцӕ бӕлӕстӕ Сурх-Дигори, Шекери, удта Будури Дӕргъӕвси. Ӕмткӕй райсгӕ Ӕрӕфы район у аграрон. Ам быдырон куыстытӕй фӕстӕмӕ ис хицӕн фермӕтӕ, кӕцытӕ кӕнынц фосы куыст дӕр. Уымӕн район ис хорз фадӕттӕ. Уыртат Сӕрмӕт Александр Левченко, Комайты Сослан, сӕрмагондӕй хӕдзарадон. Уалдзыгон бон афӕдз дӕр фӕзӕгъынц 2000 дыккӕгӕм азы хъӕууон хӕдзарады быдырты фӕзыгӕндты фӕзуат ахсы 40 000 гектармӕ хӕстӕг. Уыдонӕй 37 000 гектары фӕзуатыл байтыдтой мӕнӕу, 3000 гектармӕ хӕстӕг хъӕбӕрхор, рапс та 15 000 гектары. Уалдзыгӕндтӕ байтаудзысты 136 000 гектары фӕзуатыл, уыдзысты 45 000 гектармӕ хӕстӕг. Мӕры уавӕр бӕрӕг кӕнынц Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарадон центры специалисттӕ. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фермертӕ быдыртӕм хӕссынц хъацӕнтӕ, цӕттӕ кӕнынц мӕнӕу. Уӕдӕ сӕ архайдӕн ӕвдисӕн уыдзӕн нӕ радон хӕдзарадон равдыст нӕ ног фембӕлдмӕ.